Nonda Wata Wata ki City Veni Raturala and Radio Bulan Dua Wata, San Francisco. Me Kochi Kianda Watamai. Tangia manu e na vei ulu watu o na masi islay na serene noa dangi tu e vei mai de kombia ni bula vina kana kanta ni sasya maroti ko mai e na nondanga unangua na vata e na radio mbula dua vata San Francisco ni kauti kenta vata mai do andra mai New Zealandi Aotearoa ki aora do mbula vina kana boroti mai Wellington mai Waikato mai Okalandi mbula vina Bula vinaka tokona ke irana kandara bogarongo tiko mai Australia do bula vinaka la veti mai Wagga New South Wales o Francis mai Canberra ni bula vinaka na kanda na bogarongo tiko mai NRA mai Perth na koroturanga ke Western Australia ke mdona tiko mai da top end Northern Territory mai Darwin na bula vinaka Kaitani ke iratuna nomoni lawa ni bula vinaka turanga matangali ni andra ni bula vinaka e na wasa Pasifika mai Majuro na turanga taubu e peli mbote na kanda bueka mursan bula vinaka ngatua ni masih diwa e na ba ni dangi pinakapakalebu ni satu ene pe sai vura pinakapakalebu na varongo tiko mai laila the kauni valu mai na atu tokelau kei torika tinai mai na atu kuka ninda rongo kanta pe bukan bula taki mai vinkinda baki ena radio bula dua bata enda sakinda baki vura kanta rongo di talenga kina ena nonda waseninga unangwa na vata ena veisinga pinakapakalebu na sema tiko mai enda indai bula pinaka Richard Matana Bamba na rongo tiko mai kina mai bola tangane
bula binaka bongi lebu sarati ko menesa sangor binaka boga lebu kimdora borongo tiko in the Midlands binaka boga lebu Telangana borongo sarati ko mai Alaska and singa lebu and daindai santo na puno bogayawa yoya na puno ebe sematikina kabiwe kanikina na vata and radio bulan dua vata San Francisco e kauti kenta vata mai dua tali mandanan da sere Diani na iloloma manen romun di singa. At mga binabina ka bukali ubirto na Black Rose. Ora sampa dito ko talagang ko na pi mata sere. Meron mga maruta kikandayan ni. Era mga taratagat ko na nata vata. And a radio ang bulang dua vata. And ang unay viti sa singa bukalulu. May keri na puno ni bukarong tiko may kinanikilan tiko ng arto. May na tuku karto sa tuku na may. Kose kabiti ko ni singa tusiti daw maka ng bula. Tusiti siya bukalulu. Bukarong buka sa moniti. And sa semati ko nga ang radio ang bulang dua vata San Francisco. Baleta ni Kauti Kenda vata may. Bula pinaksate ka buhay do mai rambini ka sa urumay ngo na ituku kina bukan ni binaka taisamo may na nambo Pine Station dolabina kana kwa na lema mo marau sange lubu bina saratunga kwa nauda marau na tapioka marau na bikwadola pinabuka lebu taisamo dio ni sa marau nga sa marau talangan radio bulan dua bata San Francisco mereon ni rakaso ni andra kami ni boy ando na ituku bukan doma bulan di bukan rita katiku noai dia sabi na kan nom do soli tama di soli bukai tamer sautu na panuai kami ni boy vena numitu yani na lewe ni corona kalau maduata ratu en be ponu ni taka en be sai viti bura ni mbula benak ratu eneri raunindalo do na ya zango ratu eneri raunindalo oh naturangan ni lobon ni mbula benaka sanden desar Ono ini binaka tuka ni wike muni ratu eneri
en singa ndai ngai besota pinakapakalevu na maivewe kania na radio Bulan Dua Batango San Francisco. Torika tinai ni sambula vinaka kavitiko ni Singatu City ngoyana ya tukuka kata vinaka tungo nanraki vila vinaka tungo yang di mata ni singa vinaka pakalevu torika andra bula vinaka waisea bushanti bula retau sama tiko yani ngoyana na Wia Island sabu lolomayani vinaka pakalevu tomo da pakalevu vinaka nakuitau vinaka pakalevu iyo mbula ngone iyo mbula vinaka tom da lebu ratu nerin raunin dalo iyo binaka boga lebu soata kesa dola bina soata dola bina banu ini bina tuati me kese me na biti dola bina na unde lebu na tu sa bala bunga imbukama dola bina ni bula bina ka soata kesa kemuni na sa semarot kuma ena singa lebu endai wata ke en ratu neri en raunin dalo o sampai jimbasi kemengo na norto tuku mena PWD Walu Bay de yanra totokan vingara vingo Walu Bay PWD mai suba na korturanga pinaka lebu eroni ratabola pinaka lebu rateneri gona nomoni bota na singa lebu endai nei bolanga u mai radio Bulan Dua Bata San Francisco kau tikenda bata mai. Sengan dina ni kara rawan na daka waka kekiwa. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengaravi o ia ke tuna kenda tu kakana. Na ika na dalo na bisikete na reo bata na sunbells e tinimbulu makau. We kenda tuna senga tiko nindraiva se senga ni waka motoka kandau dren na tutu beto seki. Erto satu wakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento merto talaveani na nung ni boli. Rawa sara.
We tartarangayani na telefoni diwa dua ono tolu va diwa ono saivarua. Merto bakarotaka katalada mai na nungni boli ena kena ngona totolo tua. Divine Pacific Food Mart, Vitorua Viwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Number di telefoni Viwan Toluva Viwa ono Saivarua. Erto ngarap talangan ni kena lewang suburi ani nanomu yaya. Mai na nondor stoa kena nomu mati ni katumba. Dendram beka nangola ni kibalilo tero buku ni oso pakadadaka. Sendra kita beka na tos nimbula. Kua ni lenga sinui gawa. Nana maki mai kena programa warotaki. Mai vera tau na New Methodist Christian Fellowship USA. Nongu chisu, nongu benua. Rua na bima manione na kabini buku lulu bei Kemando California. Bima mani dua na singilewu ni lotu lewu bei Kemando viti. And a radio bulando vata San Francisco. Me kauti kanda vata mai. En muna ngau na lewu ni nondo so enda sa sianga sarangan nikla na da bumenda baka talau taka buka singi lewu taka siapa kaya kapitak ne ka kuni lo malenga sa tipin dono bunua erau ni buka dingo ikimuni waya na JJ's Food Shack Santa Rosa California na be matangali kaka na jibgina me baka na karikoa waraisi na lobo palusami na buwaka na kaiwa soso na dalo na toa na kokonda bainga ni kena gamure na kaka na buwa balang me baka na steak gai baka loka tabi oke kena kozlo surua otat ni kailangan ko na kena pai ng bani kay na manray oya na JJ's Food Shack Santa Rosa California erau sarangan no direct message virto giringa kina bitu sai bitu tolo do limono se onga wale sarangal itu miku maina no mota na dio maluma Billy Street oya e Santa Rosa California erau talangan ni rito dilibata kay na kemu katalo wasing lebu sa wanga kabi ya mai Santa Rosa Kinavato JJ's Food Shack Santa Rosa California. Na nonda wata kei City Veni Raturala. Beto kau bakasara wana lamani koro bakatu lamani banua ya voisa wana moniro ngota bau bakairo bau bakandanga bau bakairo moniro ngota. E pula vana karatu e nerin rauni dalo wan pula tale mata wana do rubongo
Den desar ungai taurata lendua na nona i tukutuku. Baka mina pinaka tiko yani bula pinaka no itau. No itaka tiko ni dona singa pinaka ni pengarabi ni kua. Tori katinai pinaka bole buna no tukutuku saya tori rotiko mai no tukutuku ni akabi ni sikatusi di tiko mai keri mai na tukuka kata pinaka tungo nan raki. Andi matani singa matan rende tungo mai na tukuka biro to nei lawa ni tori katinai. Wai se bushanti bulare tau sema tiko yani ngoi nawi kalau ngata. Ani wanu toka na barabi ki sabu-sabu na buoliku ni nonta banua eroni rata bola toka tiko na pengarabi na Walu Bay PWD pinaka boka lebu pinaka talenga boka lebu tom da boka lebu na boka mbula lako tiko ngobe ratu eneri ni sema talenga maikina yung bulang onei soata kesa dolabina so ata kesa wa no inu binaka tiko mai na koro kese na viti na atu ya sawa ngai mbuka mai na atu ya sawa la lebi no mina bimbulo we wa no inu binano ya tina unde lebu emele katam na rabinaka bo rongo tu eningo emele binaka bo lebu na bo mbula tiko mai na buni bi na viti lebu bei totoka na barabian in dalam betaya ni na lori na ngoni stalene sa ni mawi dangai roba sombu na sanai matau totoka bo kawoti no asenilo gora bula benaka gora no asenilo li na ngasi bakadengu bula benaka bakayan ratiko yani na mataka ni kuwa beliki raitoma kata-kata binaka tuna singango Hamilton mai New Zealand rongo binaka tiko mai ng bula dua bata binaka bakalebu meliki didiriawa arnayandra kai arnayandra salasini kadi adola binarigi na waikui mataika bula benaka tau bula benaka ula rokolanga maseki iya dola bina ratiko talengango na matabu bale na yabu langi ratu enda be bonu ebiti enda be bonu atani bina balebu maseki ni on ni sabo kan bula tiko mayula ni sabo kan bula saratiko ngai bura saurara ngeramoto bula binaka ni bula binaka yende desaran tanga birongo die bina balebu tiko mo na kandango sekalailai andau fenta kana na nomuni indau setiko ya hiana ngauna ya binaka bugalebu wono ine binaka tiko ya ningo na bale ni dina lami ani na kalau mana tiko na bengarabi mai na taini banu ngori binaka bugalebu kemuni telenga mai na taini banu ngori pasi panene lebu bula binaka binaka bugalebu na bengarabi binaka bugalebu na bewekani salani atangan di kawan ya ramai ni andra marmanaita bula binaka bukan ini binaka tiko ya ni na singa binaka ni kuwa ko ni ngule bina marama kena turanga nasi duin na be banu erben garabi kena go bura tau zoko sanga walanga ni be balen bulan na balen ni waye biti ke rutuma sa bura sa bakata langa kena be ira sa buka jengo na daka be bakata kana be kandango be lo maniti ko ngaba lebu do ni tatau winaka de be lo maniti ko ngaba lebu be ira sa buka jengo na daka me ndabuka nui kanda be sema titiko tangila lawa nga bono au nagaita buta ni na nomu ni pagambula ni o tina serango
me volia back in do nungu life insurance policy? Nakakil na ito tayo, katil kabito ni Akostita na 2022, o sagir ta kasarabiri ni tauna. Kami nga ya, kinamaga siya nga ya, sala ko man check. Sengat tali ni pera, sengat sarangan ni pera palinlay. In time sarang amay. So, ang kaliwara ka talaga tundawara. Kuwertong ko. O sa halawag din, o kami binaksa. Iyo, o yasar nga na buna, e rau sara, sa tiko na pepa se senga. Bula binaka se tobi mate. Kambani duan nga kana soma mena claim na lom ni rosa nga bulu kavana ua keada na lenga, nisa e mbaki roa tina policy. Text mai kina wasa e walu van dua, tolu walu lima e na kena i tuku matai lalai. O ya na wasa e walu van dua, tolu walu lima. Doyan Robina ka naman raman na ita. Do samba di ba kusa-kusa iwe? Yandra na ita. Kita sili katalaw manday na Orange Lounge. Maleka. Gora san ba di kata-kata pinakasar tu nga toboy, simpang bakaw. Gay way dala tu kinambat. Koe serengan kori. Sono ngono santa pinakat serengan na kenta kakana. Di na to zoko. Kaya kita sana berata ni baga singalebu, kita sana gali baga kabi ngaya ni kena. Na Orange Lounge, katalaw baga singalebu siya baga kabi, e baraw tayo ito baga manggosang gayon totokan na buno ni kana. May namenta to identity, kena baga singalebu siya baga kabi, may baka na baga sekera, na sui, ikatabu teke, roro baga lolo, kaya na vida tale. Giraraw mo kila na menu ni singoya, na Orange Lounge, tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. And dua tala na tamang ni Garabi ni Divine Group of Companies. Dola may na walong kaloka na mataka, kina walong kaloka anambongi moniti kina singatambo na Orange Lounge. Tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. Dendram beka nang wala ni kibal nilo tira buku ni oso-oso pakadadaka. Sendra-kendra kita beka na itos-tos nimbula, kuwa ni lenga sinu ingaw-gawa. Nana magi-mai kina programo warotaki, may veratao na New Methodist Christian Fellowship USA, nongu chisu, nongu banua. Rwode na vima manione na kabini buku lulu bei Kemando e California, vima manindu na singilewu ni lotulewu bei Kemando e Viti, and a radio bulando wata San Francisco, me kauti kanda wata mai. Nanonda wata-wata kay sitiweni raturala.
Kila masingo to kasi bata. Ando na ka ore de chingo na ba wele. Go. Sa ba wele ta kendo setan ni nada mungo. Ai do sa ngaluchi. Ada mungo. Telepon mai be. Telepon di ngan telepon kondon di ba singan setan sa solibikan. Asengan na kango sa asengan nambula. Yali nga na telepon ni. Wow, saya li nambula. Ya kaya kaya li chisu. Sindo naka. Meku aku ni yali ni tu telepon. Benar apa? Telepon naka juga lom telepon. Lagu juga na phone, lagu juga na Facebook, lagu juga lemun naka. Ngai bango juga na linga mu zawiri juga bango, zawiri. Lemun ni zawiri na linga mu bango, nanu mau ikut talanga na zawiri juga. E na bati ko ya enda zawiri ni kuai so resta zawiri mai na noa. So resta zawiri tu ko mai na mado sauti. E na no kai bole wele kenda tu. Sando makana telepon ni to bakanga taka me bakana kenaki. Ia ero talengani be bokalenga ike baka sangani garau. Ni bina wole una tala Lal Muhammad. E na singale wenda indai unanu mamme sa duru rawa e nike nanon ra bukana nuna wakandara bakanga taka tiko nangele mai wainingele. Mai wainingele nei tiko ni lotu mai bono balabu. E kai tiko mau tangilala waga bono malo kaya tiko mai radio bulan dua bata pinaka boka lebu na boka nuindi pinaka tiko yani na tambata ko sawana kaya na tambata ko loma karate tiko nang gele ni lotu e waining gele mission school merambau na numitali tiko ngamai nandua na sere sa no muni bata tiko yani ko tangilala kaya na itala Lal Muhammad na singa lebu ni kuwa nongo banua me utala no taka. Ela que na lugu
Bula vinaka saurara ngera moto hai bota itiko na sere veiroto na matabu vale na tukana mai Hawaii. Bukang bimbi ve ioane tukana foli ke na bu vale na dauni tutu mai mereke vata ke ira na luvei na vanga koro era tu e na biasa i bura gonga e na vale ni dina ilami e na nonda vitia. Pinakabuka lebu saurara, pinakabuka lebu na bina nomi o chokape di nrabunida. E bukan bulati ko yani, tukunoko na ilesu niya ni sala na Bryce Street ngoy Rewanga, kay na Grantham Road, ngo na rebe imbasay, kay na Valeniway, may Rewanga. Kaya doon nanong may na ibang madalang ko, bula pinaka chokape di, nrabunida, bukan bulati ko yani, nanonay tiko-tiko, basongan ng ni sala na Bryce bataki na Grantham e Rewanga bukan bula taleti nga ni ibike mo ni bula banak tsani bakani bula banak makareseset ko ani rongan ni lausar ko ni Wellington na korturanga ke New Zealand di bau na numito kana turanga na tuibudi non tiko bole ni mena non da banua na Bosnia sana buka turang o tailebu mai na non randela niabu na singa ni kua ke na tabalena o bosa ngalo mena numitelenga na singa lebu ni kua buka rong koto mai nandera kai tiko mo chone mbakane salo lo mayani binaka buka lebu kelera mbale totoka na singa tu siti ni kua rarotonga bula maleka turanga matagali yani bula maleka marama matagali kelera mbale ke ira na bewe kani rasa kai sema sara tiko ngamai yana ngaunang ko ena nonda bata ena radio bulan dua bata kau tikenda bata mai.
Ena muna ngauna na levo ni nondo soso enda sa sianga sarangan nikla na dapat menda baka talau taka buka singi levo taka siapa kaya kapitang neka kuni lo malenga sa tiukin dono munua erau ni buka dingo ikimuni waya na JJ's Food Shack Santa Rosa California na be matanggali kaka na tigina me baka na karikoa waraisi na logo palusami na buwaka na kaiwa soso na dalo na toa na kukonda baingan di kena gamure na kaka na buwa malang me baka na steak gai baka loka tabi oke kena coleslaw surua tatni gelago bata na kena pai na bani kay na manray oya na JJ's Food Shack Santa Rosa California era sarangan no direct message virtual giringa kina bitu sai bitu tolo dio tolo don limono se onga wale sarangan itu miku mena no mota ena dio maluma Billy Street oya e Santa Rosa California era talangan ni rutuli dili batakan na kemu katalo bosing lebu sa wanga kabi ya mai Santa Rosa Kinabato JJ's Food Shack Santa Rosa California. Me volia back in dono ngu life insurance policy? Laka kira ni turtana katil kabitu ni okostita na 2022 o sangir taka sarabiri ni tauna. Kabi ngaya kila maga ngaya sala ko mana check. Sengat tali ni biara, sengat sarangan ni biara paling lain. Ini time sarangan mai. So kan kali warga tera tunda warga. Ko tunggu. Kau saya lo dengo kamu binasa. Iyo. O yasar ngana buna, he rau sarra, sa tiku na pepa se senga. Bula vinaka se tobi mate. Kambani duan nga kana soma mena claim na lomni rosa nga bulu kavana ua keada na lenga, nisa e ambaki roa tina policy. Text mai kina wasa eva walu dua, tolu walu lima ena kena tuku matai lalai. O ya na wasa eva walu dua, tolu walu lima. Dendram beka na ngola ni kivalilo tera buku ni oso pakadadaka. Sen drakin beka na tos nimbula, kuo ni lenga sinui gawa. Nana magi mai kina programu warotaki, mai vera tau na New Methodist Christian Fellowship USA, nongu chisu, nongu benua. Rongo na bima manione na kabini buku lulu be kemundo e California, bima mani dua na singilewu ni lotulewu be kemundo e biti, and a radio bulando vata San Francisco. Me kauti kanta vata mai. Binaka bakalevo nandau sema tiku mai. Binaka bakalevo nandau aseti ko nanda tu vata na radio bulando vata San Francisco. Me kauti kanta vata mai. And the sabo like sarni adawayani na walu sanga bulano dolo na kende wili ni matabu vale na radio bulando vata. Ia e wili sara me vakatoto vatataki kina kende wili na ngwane toke ena vea sai pura. Do na like, do na share, subscribe talaga mai kina Radio Bulando Vata and na YouTube. Radio Bulando Vata San Francisco, Mekoti Kenda Vatamai.
Wale usara na pukuki mate na ibu katangi sombo saya li na wekandango ndo na kenandau na ibu katangi na serre ke na kena ibu kalanga ndo baka bina bina ka lebu bula bina ka chone bakani sa baka bina bina ka tikuani na singa lebu enda inda ina bono ni waronte rungu tiko nan raki mai viti na itu tuku tora roti ko na ngaunango ya da toko mandanga ena bono enda toka kinangori ke baka en raki rato ka sembata bata enan dau makanga ke baka bina ka tuna elon da se baka be bula bina ka ni bula bina ka na baka rongo tiko mai ena singa lebu enda indai bukan rongo tali tunga mengo pasipa bina ka lebu stara ne lebu rana numi talengana turanga kena marama dia sano tai lebu en bukan duriti kona non ralotu ni be kinta ba kiana korona mbitu toka tai lebu bina ka lebu pasipa na bina numi tiko mai ke ira talengana wekanda rasema tongo kele rambale bina to kai tiko mo ko to kana singa tu siti ni kuah ya nanon ragau na mai kai raro tonga mena tuku kambula maleka marama matanggali Susana Patrick lolo matuyani ka to mo Susana andra kibina ka tungo e Honolulu au na tong balenga mai na mau bina ka lebu dona we kandango Joe M Muriwanga kai tola bina nimbula bina kan itaki ni sando magati ko nambula nakabalebu na bula tapos bina binagati ko ngay laki binakabalebu ni bulan reta lang o miyaw seri na tarabaya ni ko nomuni no ase ni loli bula binakagora raw ngay na numito ng kasi bagabiyang sa mayo palawe pekos may ngaw iyo kileraw ti ko baga binakar sining wila dami irang nawekandang ko kabe ni tomuse bula binakawaya ka Samuel Adama sama lo ang bula rongo binagati ko makari binagati ko may na radio ang bulan dua bata gay bitat ko mo ko ando na ibosa daw ba kay nga tagitu na ngauna ya kimamisan daw yan rakina bukan matak asisipi may komo anamu may oneata kekeo may kambara Samuel Adama and epco coating e valelebu maloe elesi wong Wana kanda ko talibi kenda talitu nga mena lebu ni ko sangan daw balata ina be singa na bota na radio bulan dua bata elesi wong ni bula binaka na marama ni bula binaka singa tungon langi en na lomani tambara totoka tumay na rorongonin domo kinasere binaka po lebu sa lolo matuya ni po kang bimbibi kemuni Josie Mbongi wani mala bula re turang tau ni bula binaka totoka tu na singa ni kuya sandina lolo matuya ni lolo matelanga ni wike muni so tangay mali wala na lolo ma kuya lako mai kuya lako yani tabaga binaka tiko baga binaka wike muni binaka po lebu weka burusan bula binaka Ratu Chosaya Namborisi sokobeti wanga kitonga ni bula binaka gongai loboni o balau
Pinakapagalebu. Tau kay tabea nimbula benak. Nimbula benak. Pinakapagalebu na nomo ni Samatiko may nasigalebu and daing wara katiko na itukutuko na nonta banua na biya say bura-bura saurarangera moto taleta kinaborongo e nasigalebu ni kuwa miri mga malu at tunauda elami nalako patatoka kina kata-kata yusan din ito no makanan raki pinakapagalebu Samatiko yan nasigalebu and daing na nonta bata-bata nakapagalebu na tukutuko ni pinakapagalebu na Samatiko may e nabi banua onitiko may kinakaborongo may pinakapagalebu may Merke may Australia kina biya sanay bura-bura taleso kada sabi siya matitiko yan ngor ado saratiko yan nila minakakamuraking ko saurarangera mo to pinakapagalebu kimuni de sambulare uranga awu akalunga tarabingara kalunga tatiko na bingara biyan singalebu inday yo sergo wana numatiko me bangole we Joe M Muriwanga na itau kay nimbulare may na wasay nimbula pinakakimuni Niwasoti au tuomu wararama meu sereta ko matayaka sailo ya mua sailo itu enota bitirarama Niwasoti eito inawe agani eito nasema ni serela elisa Ni sando ko me ngone bana tabane lawa matenga ni taro ndo taronyi lava na taro kay vei kya ko na makete ko itu ngamai sando tu kunia ni ngoni rewa kay reider to na sano la merto ngata me kya iyo na kay mbur basanga raba ka do baulu kete na mandua beto na kentu kino rewa ena marui rewa nga
Kaya tong may subo ng bongi. Sengay o tinon tumbo siya sana. Subo kilay libutungo na kabula-bula. Iyo de marro ito na kabula-bula. Kay subo nga. Kay rewa nga. Boleh kento tigo ni kuwa. Kento to sarui marro roya na da. Ya, kaya sa nga minta marro na pinaka. Ena rei buah-buah ikina nanon toso kina non tataka pinaka bogale buah kobula unai si matiwai mena tambadaga nio visa so na tuku sana be sauti ko buah malua ena non toso ena madongo kina madongo katumai ena non bata ena radio umbulan dua bata San Francisco di kauti kenda bata mai tiri karuana kaloko ena rongo kina na tuku ena non banua ke ina be sai wura ka nabagan di kita lengaki na tuku-tuku eso e tauri rawa maleta nan raki andang dai rongodan in dua tiko na uanin raki sosua ko tarai kanda tiko ngo mai viti sambasi katale na kene karua rawe tarabi mai rawe tambe mai dan na rongodan man na kene tuku-tuku ande sama tata mai na tambagan in raki mai nandi satini karua na kaloko. Ai tuku ena non da banua. Angai tosa dake tiko ngā na kauai. Buku ni wainganga ni veiboga matenitaki. Rambambasika mai. Na kena i tuku. Ka rakune tale ngā mai. Na kena i boga takile na veiboga eso. Ke ira rangarava. Ena numitiko ni koroturanga ni wainganga i viti e tiko mai nandi. Gona banu era sota bata kede kina na be matangali wainga ngani be buang matenitaki. Reado mai na be sai wura mera mai sota nandi. Mai kia sana ngai be wasea kikina. Ena ngai bota mai kia o tui rara. Me be solia kana wainga ngani be buang matenitaki. Tau mande na be sai viti. Ena kena makete. Sa ngai buang jota kia ni o koe kangole kina be bonu e bole katikenda. Sa sanga ni ngai buni takirawa o viti dina ena keni rongo ninda kilai ka rongo ena bunga na ka enta sana kilai talanga menda rongo ni tiko liu ni wainganga ni be boga matenita kena non dai wase ni bura sa tauri rotiko ni onandi na bonua era sota bata kedekina koe bondo mena wanga buka. Me teko bua mai na January na mbakingo sambasi katiko na kena ibu kata kila na wainganga ka do mai na teko bu ni mbakingo angole tiko mai baka mai tonga matanisinga me do mai viti na bulo January era tomboka kina na nonda banua va point di walu na tani na methamphetamine go kabaka usaratiko mai Mexico. So talengan na kena usau saya do ti mai viti. Me teke bu mai na ruana undolu tini kawalu. Na alebu ni i beibanganga ye abdo me baletira era baka ngataka na wainganga. Sa tumbo bake tiko ngai viti. Ka tumbo bake baka totolo saratiko baka bimbi na wainganga kaya dana tiko ngo na methamphetamine sena ice. Sa baka rua taki o tingo na wili ke na lebu ni wainganga ya do mai na non tapunu ene tika bu mandangani am bakingo me do indai sa tosa da ke tiko nga sa tosa da ke bata ke na kawai me baleta na bulan ni tamat ninda baka yang taka na wainganga ni bebo mateni tak sa tika bu saranga bira na ngone bira na itambangone kaya do mai weekend na ngasadaki sa sangan indo e ba ko ikina sa sangan ni raon indan dusia iranga e so na iwase ni lewe ni bonua ni sa tarai kenda raramba tau doko sara na kaukaua ni wainganga ni beibo mateni taki sabe suka na nondambula ka boga tulewa na be kinda the cover era sa onga tiko na tambadaga ni visa na nonra boga sasata kira era boga yang ataka era be solia ka karaboli tiko na wainganga ni beibo mateni taki. Ninda beibo sakitiko na methamphetamine sena ice bula
Sa tombo mai tadirua e nanoa, e kavinga e nanoa. E tombo mai kina e ruanan rau na i olo marijuana, an rau ni kau wata kena tamba ni kau. Ka sibia nan dua na undolu, na i olo wakaongo, e rakune mai tadirua e na kavi nanoa. Sibia nan dua na undolu. E kaya na i buki ni komisona ni obiso liwa indriu, ni dua na nonra wakasasa e nanoa, e ra besukaroki na indua na turanga yang baki 5 ka vitu. Sa singe mingo, ni tiko na nona i tiko mai tadirua, na be matangali wainganga ni be iboga mateni taki. O koengo indua na kena itini. Katalenga ondriu, ni rasa ya balatiko na be tambana na tambadaga ni obisa na wasiwase na deba, me baleta na nonra wakasasataki, na dau bagayanga taka na wainganga ni be iboga mateni taki, era sala ki boga buli di telenga na koli, mera be ibuke na tikinango. Kaya ondriu, saya do tikongo na wakasangangara, mera kune so sakila itiko. Sa boga bina katagi kina boga lebu na ituku-tuku, ya do tiko ya ni be kenta na lewa ni banua, kina tambadaga ni obisa, mera bangarai ka kilai kina, uira na wekanda, era bagayanga takatiko, na wainganga ni be boga mateni taki. Sabaka, sa boga rabi saranga kina boga ndua na non rambula ni rawaka, na volitaki, ni wainganga ni be boga mateni taki, kena bagayanga taki. Na turanga yang baki 5 ka vitungo mai tadirua, sabe sutiko be rana obisa. Kina gitu. Sanga iado mai, ko na tumarela ni gitongo na rakabisaumi, na nonda banua. Nga iado tiko nga mai na noa, o William e Kikau. Ko na tumarela ni timi ni Bulldogs mai Australia. Andua nanduru kau-kaua, ni gitongo mai kea, ia kele tiko mai na mataka en daindai me rawa ni mai beibuke talenga na sota ni Pasifika ka boga e dori tiko ngoi rauna sota na Fiji Bati wata ki in PNG Comols na Singapore rawa ingo. Aton bere tiko mo William Kika umbaleta ni i embera na non ratu seriki koe mai na non songo ni gito na Bulldogs. Na dorobungo sana ngai mai banganga to takasara boga binaka nan rotu boga rau na nonda dorobo na numitiko ni sana dabu di talengana dana men duo be rotu na rika kirara na singa boga rawai na sota ki na PNG Comols na numi ni sana tiko talenga kina na non rotu fullback na timi ni Panthers mai Australia, Sunia Turva. Kana numini na yado taletiko nga mai na madaongo. Na Fiji Bati, rauna sota ke na PNG Comols na Singapore Ruai, na Sibina Walu na tini na miniti, na HFC Bank Stadium, Suva. Ninda tiko na rakabisaumi, rau sa tiko talangangwa na nonda banua, na ruan na kenandau nang gitongo me rau mai beibu ke Jared Haynes wata ke na dua kanda gito tuiliu na Rabbitohs na Southern Rabbitohs o John Sutton me rau mai beibu ke ve wais katibi rata na dawi boka tabuli dini non da timi na sota go ni Pacific Rugby League Bowl Championship kayo katibi rata ni rausana kau tatali tiko nga mai na ilawa rau tiko ngo Gerald Haynes wat ke John Sutton son ibuki ke na ituku matata vinaka ni fika na faito ke na faiwa ni ngitongo me nangai madalaki na Singapore ruai bukan bauti ni ranana makitiku elebunga na sotongo na Singapore ruai ke bakasanganga roki na Fiji Bati ke na rai ni na dabu sau na sota ngo ni Pacific Bowl Championship. Mai banuatan ni toso tiko nga na be sabosa kata-kata laki tiko nga na bukan ni
en boka rau kina bindingi mai merke membaleta na tutu ni ka presidenti rau sabe boka lewa itoka kina na mata rua ka raunduri tiko e nanga unango me raundui matataka na non rau sogo na ibuke ni presidenti o Kamala Harris e boka lewa i Donald J. Trump e na non i bosa e kaya ni sa rui veimbevi na non i tukutuku e boka rita katalenga ni nangai madala na singa ni bindingi na be kake de raurakitiko en boka ya don bose ke na nonra boka rau kina bindingi ni tutu ni presidenti mai mereke en abula katumai kina tukutuku ni raki e dua tale na ua ni raki suasua e kotongo na non tabanua e dua e avala tasarati ngango na raki mai viti na kene karua sa ambasi katale maingo ka kautaba taka tale tuku nga mai na uda ke na boka tulolo ni lo malangi e na toka lau ni bea tu anu mai viti e kaina kini o koyango e na numini na tarati ko kina na non tabanua boka bimbi mena sa bogara na raki suasua na lo maninga unango me ado batiko e na singa lutu lebu boka rombuka e me ado bona bongi lebu endai e na non tabanua e tau banga una na uda kuru na banua boka bimbi e na teba ke viti lebu e na bua suba na usori tai lebu serua na mosi na itasiri o rake raki na teba ke mbua na tokalau ke maduata na sano da kaunrove ke na kena vea tu anu mai tabe uni laudala e adata ka bakakina mai dikombia bata ke nangele lebu en ebala talenganan raki mai na sano lo mai viti ke na sano lau kandabu e bakakina na rao ni tautiko kina wanga una na uda indai kana ukutu na kena loloa na mbongi ni kua kena kuru ni vanua me ada bana singa ni mataka na taumbi sar na uda na sona vanua ka na numini na rawa ni bogabuna na walubu se na kui ni vei uzi wailalai na nonda vanua ke mani na turanga kena marama ngor na itukutuku ni raki na nonda vanua kena singa ni mataka indai bakatalenga kina na itukutuku ni ngito na itukutuku mai na vea saibura ke na itukutuku na nonda vanua na nonda bata ke siti veni raturla Baravini korone nau Mai butu katuongo koiau Luku bulangai rangi minaka Mata lau ninda raiki wasa-wasa Isano mukoroni wasuru itotoka Vale tua kiwa kamangosa Toka lau eliwa batuna tomba Isana tewa saiko amboroya Na tewa na nongu koroni vasu Dale salu ni utongu Tawa nguile da vindina maya logu Kena tomba ni lau sokotayani Tomba lebu rai langi Isana tewa kona tawa mwile davi
Me volia mbeka dono ngu life insurance policy? Nakakira na ito tayo katil kabitu ni akostita na 2022 o sagir ta kasarabiri ni tauna. Kabi nga ya kila maga nga ya sala ko mana check. Sengat tali ni pera, sengat sarangan ni pera balilay. In time sarang amay. So ang kaliwara ka tala tundawara. Kuwertongko. O sa halo bengo pamilaka. Iyo, o yasar nga na buna, raw sarra, sa tiko na pepa sesenga, bulo binaka se tobi mate, kambani duan nga kana soma mena claim na lom ni rosa nga bulu kavana ua keada na lenga, nisa yang baki rowo tina policy. Text mai kina wasa eva walu van dua, tolu walu lima ena kena tuku matai lalai. O ya na wasa eva walu van dua, tolu walu lima. Doyan Robina kana maraman na ita. Do samba di ba kusa iwe. Yandra na ita. Kita sili katalaw mande na Orange Lounge. Maleka. Gorsan ba di kata-kata pinakasar tunga toboy, simpang bakau. Gay way dala tu kinambat. Ko yang serengan kori, sono ngono santa pinakat serengan na kenta kakana. Di na to zoko. Kaya kita sana berata ini bagai singlebu, kita sana gali bagai kabin ngaya ni kena. Na Orange Lounge, kata lau bagai singlebu se bagai kabi, baru tadi tu bagai manggo sanggai to toka na bono ni kana. Mai na menta tu ide ni ti, kena bagai singlebu se bagai kabi me bakana bagai sekera. Na sui, ika tabu teke roro bagai lolo kena vida tale. Gira ramo klana menu ni singoya. Na Orange Lounge, tolong dua Orange Street Santa Rosa. En dua tala na tamang divingarabi ni Divine Group of Companies. Dola mena wala kaloka na mataka, kina wala kaloka anambongi moniti kina singatambo na Orange Lounge. Tolo dua Orange Street, Santa Rosa. Dendram beka nang wala ni kibal nilo tira buku ni oso pakadadaka. Sendrak-ndrak beka na tos nimbula, kuwa ni lenga sinui gawa-gawa. Nana magi mai kina programo warotaki. Mai vera tau na New Methodist Christian Fellowship USA. Nongu chisu, nongu benua. Rua vina bima manione na kabini buku lulu bei kemendo e California. Bima mani dua na singilebu ni lotu lebu bei kemendo e biti. And a radio bulan dua wata San Francisco. Me kauti kanta wata mai. Nanonda wata ki City Veni Raturala.
Savolai endua na tukutuku ni vengauna e na lotu e seleviti ke rotunga e na peperueri ni tinikadiwa walu sangavulu kawalu. Ni saavua virita ki nanga silevu o na talatala tosa teki koroi. Ke rawa sota waka tolu ke na talatala o waka tarongi koe kina e na veika ya e ato ya me kamburaki e nando moiviti na nero ve talanoa. E matalia ni ato na tutu de duondua ni vengarabi na lotu e sale. Na bua virua. E ato bakazaba. E ato na lewani dei. Ki mami sebe ile da ya kitiko. Ka pinakate me ki mami kila ka rongoza mai voa na ngasele bundingi taki se daban dina sarayado. Se sare rai uduru di wa imbe kanga na bua viri ni matanitu. Ka boga adora veitara bina mata iwalu. Ara songo sala talenga kina na ngauna ya sona italatala. Kau ai talenga kina na turang ambale na tuida kau na non rai tutu wa presidendi ni matanitu. Akadibira uru yani na italatala koroi ke na italatala mana salasaro na buni bola levo ko ya ka boga buna na bua biri. Me boga me auta kinandui kagarai na kena iwali. Ya, sangani ado eno na italatala lasaro en na ngauna rua e rawa suretikina. Sama ni mai tinindole na vengarabi na inga selevu chosa teki koroi. Merato sa abe liutake na bagayado buwiri. E manikalungata ni atiko endua na tikiningele soli baka panoa. Ka ratua solia na turanga itauke mai kalambo. Sa te waki utitukina na kakanan dina, kakanan raun-rau. Kay nandua ng bani waka. Au kaya ni kalungata, ni una numira na italatala ni sanga sotitunin daw wirauti na non ray bota-bota. Na yung oti-oti ni ngaw na baka tatarukina. Au kila ni bana undolo 5 raw ng dola, 2 na yung baki na italatala baka tubulay. Ka5 na undolo ng dola, 2 na yung baki na italatala yato. So eran daw bolita kianggona. Me rawan ni tomaniti ko kina na pingarabi. So era bolita kita katakan ni linga, sena yau bagabiti, e baka na imbe. Me bure tok, ni nora silini, sena sende e vale. Ia onay talatala koroi, e alesu kina bagayang atakingele, kay nasusu manu-manu. E nararaman ni wala tambo ni a solia na kalau ng gele men tataka kina na nondambula. Sande ye kea o na italatala. Sama itinindole na nona vengarabi erto sa toki na bilubeni ki to bata. E wase baka 5 na nonang bay ni buwaka. Tini na buwaka 2 ng bay. 5 sa mahulutaw do ako na buwaka era susukina. E na beisinga e daw buka duru mo na italatala na bali ni kana tau do ko'y suba. Malaki au tamay kina na kenramben mo na buwaka. Isarui saulebu na kenray na stoa. E aman ni baka topo-topo kina no nang bani buwaka na inggang ginikasi may nambeno ni buwaka. Me tombu ni e na kena tombu. Kamani kelia kina e na no nang bani buwaka may tobata e tolu na tombu. Me baka non roi kina nang beno ni buwaka ni daw saba ng bay. Matay ni tombu era susukina na tilapia na ikan ni malea na ikaruan ni tombu rawan ni laki susungi kina na lumi-lumi e biutunga kina na lumi-lumi me kenra na ika yan na ikatolo ni tombu embulia na kasi may nang beno ni buwaka may wanga kina na dina. Ayaya baka liba-liba. Ayaya ni baka sangga na baka tunyayani. Misini ni saba-saba. Kinayaya baka nga takibale. Taba kasama ni baka tobot-tobonggo
e kau mai China ka mai waka tobole sarakina e nambani buaka ne nai talatala mai tō wata. E na tini ka dio sangavulu, yo tiendua wakadadana embaki na nona bua viritaki. Sa lisi takaroki na endua na tiki ningele e walu na eka mai Wainranra en Deumba. Sa tau ia busara na itiko-tiko. Sama kina vei kau, we revi, sama ki o tinangele sanga iado endua na kawei wa kurumbuitaki. Sa tega bumburoro mai na tumbua, se na moda. Koe rombota tau doko na panua kasangai sama ki o tingau ea. Saya lina vei kau e tuki nei liu. Ertou sarava toka wakabu vale, ni sa rombo nandela ningele na tumbua. Koe laukana, koe volitaki. Era sala kovea ni na leo ni vanua. So era lai volia, so era lai kerea wale ngā. Era vei tala notaka, na i rei ni vei kaya e adoea karakaya e rei tea na kalou, na i sevu ni teia na were, me tege wuki na nai talatala e na kakanan raunrau. Menga i muri na ndalo na tavioka, ndalo ni tana, kei na ubi mbaleta ni taura na ngauna menga i matua. E muri, era sanga i wakasalataki ko e na kaitai na e na makete levu e suba. Te liu na kakanan raunrau. Kei na bua ni kau, me wakana kiu kamba, na tomata, na rokete, na rou, na mbele, kei na tumbua, me rao mai kina wakatotolo na ilabo ni warakitiko na kakanandina. Au kurumbuia na itala no ni sasanga ni na italatala. Ni lubanga na kola ni wunau, sa susumita kasarea di na mata iwae lingana, me wakasangaraki na nanonang bula. En dan daw rongo na itala no wakaongo vira na ka India, kaya na kay China na kau ni nonda sasanga. Wakalaylay, sa boli raw na matay ni lori, kaya na misini ni takataka. Na isaw ni katabila ni matanitue na ngaunaya e tulusang awulo ng dolan duan na awa, me sasamaki se meduki se keli-keli. Sa ulebu toko ya. Yan ay wakatangin dengan din ni Tei Sangkarabiongo may Wainranra asangan ni rawata na matayba say sibi say sele. Sangan reba sarangan na yaya baka misini. Endua na matanggalibuli-bulita kaya takabo na italatala may Wainranra. Kabakurumbuita kira na tiko maindeumba. Daw tuba na ng batiningaw ni Sala na ibe sundalo. Tau yatinin ng dola sa tinikalima ng dola. Biniya niya sana na yung binibini rokete arwa ng dola. Kinakakanan raun-raw. Sabolay ko to nga mga matata na kenrisaw. Sangga yung biuto kay ng dua na bata, en dua na kato kaulaylay, kalamuto kay dake. Beba ka nakisinipeni. Kabolay to kakina na po sa bababalang yung go, trust. Nirasama iboli-boli, nalako tuwing ni Sala era raida na isaw ni kakana, era bolia, kanga imbiuta na kena isaw na katokaw. Karales tali. E sangin indua e bakatawa na iboli. E bakatakiran na boli-boli takitali so e na bebanua. Na iwale-wale ni beiboli yung go, e raida may Australia, o na italatala koroi, e nano na atiko boli-boli may kaya. Awando no makatalenga may Vanuatu, may Port Vila, nagwati ko bolikina may kya e nabida na mbaki saoti. Ang ngay rongodongo niyada ka may Wainranra. Era kurambui wagalip. E na iwale-wale ni beibulingo. E sa ganin daw raro ni da kayabiti na matanggalingo. Sa nga bengan ni sa baka tubule. Sa awag ti vida na yan ba, kinanona ba kaya doratoka? Sangay tetean ni na kenay talano, na kenay tukutuku. Era kuramboy na ka India, maindeong ba? Era laki rei talatala sara karakayabwa, kaito sa maraw,
ni reida na nomu ni bogarau ni beiboli. Kemo do sa lebu trust kito na kaindia. E boga madalata ko na italatala ni boga otinga una walenga ke bakaya mayan raba na nona iboli. E anga ke bua ke bakaya mele imbiu ta toka ngaim batin ngau ni sala noita kana non rayalon dina na do boli mera sauma boga bina kana kakana era bolia ni sabolai boga matatatu na ken ristau. E anga kangu matua da kasara na nona sasanga ke bakaya laki to soeti ko nga na nona iteitei baleta ni satiko endua e anrabatiko na nona iboli batin ngau ni sala. Ratu wakaridiko e na ka India me ratu taronga o ti tiko e kia sangani due tu ike tua na italatala ga indusida ke kilomalang. Sa tete na italanoa ni teitei ke ng bisinis sa tandola may na makete me wakania na wali ng bula lebu suba na kurni buli ni nasi may tama bua na wali ng bula na PJ Tumi kina St. Giles may na ulubatu. Dolaba talenga na be wakania na kemba ni matay walu may nang bua kay korobo suba. Ang bisinisingo eran daw garaba nga iliw na kamba ni me bakatag Joy Hop Thai kay Joe's Farm. Natumod ba kining bisinisi e laki bugabuna na nona taurata leono sanga bulu na eka ng gele may waindanra may kuri ni walu na eka kalisita kataw mantakina na italatala. Ato sa dakatalanga na kenray wili-wili na matatagabaka wata kenayaya baka misini mesotaba na bengarabi. Senga ni abalati o na italatala e na nona abua birita ki na nona itutuba ang kasilibu. Hindi na niya taray ko e bakang bimbi. Iya sa toso nga kiliw kasenga ni soreba. E senga nindua na itua-tua bakang bisinisi e bulita may nandua na university. Se nandua na bono ni bebo karautaki. E baka yung atakwala nga o na italatala na nona ituba-tuba kaya butakatiko may naiwala tambu na bunaw ni soro na bela leti makawa wase rua sanga bulu kalima ningay reda kibakaw ni binakata kabakan dinan takatiko kina na mana ni bosa ni kalo sanga ning baleta wala nga na tukiteva le na be singa tambu ye na mbula raramba na be singa kedanga ni nondambula ongori na isongo ni sasanga na loma ni tini na yambaki me kadi baka kina bakan domo ilebu ki bura-bura tau doko nandina ni bola tambu ke na ibaka tangin ngende ni rawaka enda rawa niya zoba na itau ke baka enda makutu kaya londina me baka yang ata kina isoli-soli lebun duan-duan ni kalau weekenda na nondangele enda na rawata na bula sautu ke baka ibaka laylay na bosa kay nanguni ang gona kapag lebudake ng buno kay nabosota. E nandaw na nuemyo na italatala tiyo sa tiki kuroy ni abakan doon niya mesay baka takila-kila tunday ni lotu e selebiti kirutuma nanrua. Sabakay nga tagitiko ni kuwa. O yan nanrua karawa taya kay naisa na tamana may nayan no di kumbiya ilaw. Ang durirake na lang maninona wale may babana kauray kibikin da kungu na totoka ni wasa-wasa karakaraw kauray da sumbuti ko may daki o sanggay reda na malio ni besin ni kau totoka na yasa ni wale ni ratuba iwa mata ukotokin na malio ni besin ni kau na mata ni dinan dui roka lalay karatan rabato ka nalalangan ni wale may daki kira au kindadala ni rasawang ga may iwa sauri miradina pa na yasa ni wale na kenda rama sen dui roka awa daba na kena irai totoka may wasa-wasa ni bakame daun ritu na roka ni ronrolang yan na itiko-tikongo ni ndambe toka ng duwan ng delana kay roba sambutu ng barabi kay na wasambula.
Sai koembe ko ngo na rei ni no rei boga dengu tawa mundu. Au nanuma. Asa emba kibitu sanga bulu kendua na itala koroi. Ena nei rau sota ka bei talanoa me na nona vale mai mabana kau talanoa takatikongo. Au nasanga itumbe rabua endua na kamunanga. E asolievia una turanga na rasau ratu po asan de la ilongalonga. Au baga vina ka bei chone vave. Ena nona beibuke me keito iadha rawa kina ki mabana. Ka duruma na nona itiko na ngasi lebu baga viengu ni o tu ese levi tikiru tuma. Nai tala tso sa teki kroi. Ni samode. Nanonda wata kei sitiweni raturala. JJ's Food Shack. E tiku kedi kina na kakana boga biti me bakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani do itu na bundi na dalo se tapioca. Na kakana boga malangi me bakana steak baka loka kena coleslaw. Wee! Na kari toa sa wadha badina na kani kana. Kay tiku talanga na nono to specials and the lomo ni madawa. Dang tamba and na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani manray pai kay na bungatale. Go na JJ's Food Shack. Viu Valley mo Billie Jean Street, Santa Rosa, California. Karo talaga nrito dili mo yang may Santa Rosa, may yato sarani kinavato. Giritirto sana kinavitu sa mabitu tolo vio tolo dundu al limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Me volia back in dono life insurance policy? Laga kil ni tutane katil kabitu ni okostita na 2022
o sangir taka sarabiri ni tauna kavi ngaya kila maga ngaya sala ko mana check senga tale ni biara senga saranga ni biara palinai in time saranga mai so dan kali warga tele tunda warga ko tunggo o sala ro dengo pambinasa Iyo, o yasar ngana buna, rau sarra, sa tiku na pepa se senga. Bula vinaka se tobi mate. Kambani duan nga kana soma mena claim na lom ni rosa nga bulu kabana ua keada na lenga nisa yang baki roa tina policy. Text mai kina wasa eva walu van dua tolu walu lima ena kena tuku matai lalai. O ya na wasa eva walu van dua tolu walu lima. Doyan Robina kana marama naita. Do samba di ba kusa iwe. Yandra naita. Kita sili katalau mande na Orange Lounge. Maleka. Warasan ba di kata-kata pinakasar tunga toboy sembang bakau. Gai wai dala tu kinambata. Koe serengan kori. Sono ngona santa pinakat serengan na kenta kakana. Dina to zoko. Keba kita sana berata ini bagai singelebu. Kita sana gali bagai kabin ngaya ni kena. Na Orange Lounge, katalau bagai singelebu se bagai kabi, baru tegi tu bagai manggo sanggai to toka na buno ni kana. Mai na menda tu identity, kena bagai singelebu se bagai kabi me bakana bagai sekera. Na sui, ika tamu teke roro bagai lolo kena vida tale. Gira ramo klana menu ni singoya. Na Orange Lounge, tolo-tolong dua Orange Street, Santa Rosa. Yang dua tala na tambari di Bingarabi ni Divine Group of Companies. Dola mena wala keloka na mataka, kina wala keloka anambongi moniti kina singatambu. Na Orange Lounge, tolo-tolong dua Orange Street, Santa Rosa. Na nonda wata kei City Veni Raturala. Saki-saki ni tombu karakarawa kei wuki sandrata. Durima inda rumai do irimanda. Ia singa lebuti kongo. Na nonda bonua mai viti. Na bo tongo tini kalimana miniti mendua na kaloko. Ia enda boga bina bina katiko wike muni na wakanda na sasema tiko mai. Mbula binaka be irato sulio ni mbula binaka. Boga bina bina boga lebu na muni be tartara rawa mai. Na singa lebu indai mai na nonda rukorongo ri mai na wada. Sabo ka pinapinaka po lebu sulyo buli nanti pinaka po lebu re inga re nga rongo re bironga ni bula pinaka aubu ni bula pinaka ngori na nonda rukor ni dimba mai nawada ratu chosayan na borisi weka ni bula pinaka ratu dona serakari mi ngai botai be nanungu korni basu obe kenra nangone ni ngelen randra enratambu enandi na itiko pangalala mai na batalewai mai ratambu buru kalau ngata tiko ian kalau ngata timu gebu na bagalebu soko beti wanga tonga binaka totoka na ser makawa ser bo tiko ngai se boibe rudi rasue
Karena yanra na ibubuni may ragi-ragi may ra. Auria sa wara pano na pano kay lawa. Pinakapagalebu korosifiti kuna tinga may rongo pinakandina na bosa ibu ka sulumiti ko me rawan di buka dirlolo mana kene rongo-rongo. Pinakapagalebu ni lesti ko may nawe kanda tabuka pinakati ko pagalebu kemuni. Mbula pinaka ratu sakiu sa takirua ni mbula pinaka. Au liuman tabi sokobetie kere tiko membaundo na ser to botai kina na matabu bale na tuku nia na korolo boni ovalau ke ira ke de sarna bewe kani na lebu sakiusa takirua bula bena ka kemu bula bena ka iba tuangango serengo di merabaudo no mitiko kina na leweni no na bale ko tiko sarangango e bale be sakiusa to bula bena ka Samuel Adama kai tunga masami ala rongo binaka na itala noa ke na itala chosa tiki kuroio tala no rongo binaka na binga una sawati rongo ditiko na toso ni ngauna ndo rongo di ngauna batango na be singalebu ni bukelulu binaka lebu sara elesi wong totoka ngai buga dirlolo mana itala noa ke na turang na itala badengu ai bogalanga ulani boga singale benda indai di mbula binaka kemoni ia satu toka na tuku nyaga bogalebu na no muni samatiko mai na lo mani tembara elesi wong binaka bogalebu alina tuere binaka bogalebu na bingarabi bia ulibo ne kakamburaki mai San Francisco boga no ine binaka tiko eni godo mai Hamilton mai kato mai New Zealandi meli ni mbula binaka meli na unga tuala bina ko lebu bina balebu njina na barong ko tomo kengo gana ngani kwa amani mandana iwalu bina ka lebu totoka ni bula bina ka seru mata kibiwa en rakai bina ka lebu na semat ko mai ento waraka tiko ni tuku ena non bono ena duana kaloko menda tirongo da telemanda induana kena ibogala godi botai ke tiko kina na kanda oni semat ko mai ena non da bata en radio mbulan dua bata Ay, una señorita, la luna merecía. Anu rande, anu mailanga. Oye, una señorita, la luna merecía. Señorita, el lagoon merecía. Bayana navi grandi, bayana navicia. Salande tu mujer, ufane no vai reno, ufane. Oye, una señorita, la laguna merecía. E senga dina ni kara rawa na daka waka waka kekiwa
Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengaravi, o ia ke tuna kende to kakana. Leika na dalo na bisikete na reo bata na sunbells e tinimbulu makau. We kenda tona senga tiko nindraiva, se senga ni waka motoka kandau Drendre no te beto seki, erto satu wakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento, merto talaveani na nungni boli-boli. Rao Sara, we tartarngayani na taliboni diwa dua ono toluwa diwa ono saibarua, merto wakarotaka katalada mai na nungni boli-boli, ena kena ngona totolo tua. Divine Pacific Food Mart, Vitorua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di telefoni Viwan Dua Ono, Toluva Diwa Ono Saivarua. Ertong garap talangan ni kanalay waka suburi ani nanomu yaya. May nanonor to stoa, kinanomu mati ni katumba. Dendram beka nang wala ni kibal ni lote na buko ni oso pakadadaka. Sendrakin-drakitan beka na itos-tos nimbula, kuha ni lenga sinuing gawa-gawa. Nana magi-may kina programo warotaki, may veratao na New Methodist Christian Fellowship USA. Nongu Chisu, Nongu Banua. Rode na bima maniona na kabini buko lulu bay Kemundo e California, bima manindu na singilewu ni lotulewu bay Kemundo e Viti, and a radio bulando wata San Francisco. May kauti kanda wata mai. JJ's Food Shack. Etigo kedi kina na kakana boga biti me bakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani do itu na bundi nan dalos e tabioka. Na kakana boga malangi me bakana steak baka loka kena coleslaw. Wee! Na karitoa sa wadha badina na kani kana. Etigo talanga na nono to specials and a lomo ni madawa. Dau tamba and a Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani mandrai pai ke na bugatale. Go na JJ's Food Shack. View Valley mo Billie Jean Street, Santa Rosa, California. Karo talagang rato dili mo yang may Santa Rosa, may yato sarani kinavato. Giritirato sana kinavitu sa mabitu tolo dio tolo dundu al limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Nanonda wata-wata kay Sitiweni Raturala. No mundau ngalubia. Senga nilkila sembalem dina libede evuna no musanga lubiao.
Ya katalei. Talei sarang talanga ve unu re dona ya ni mbasi kan ko na mona liba. O turanga ni obisa buka dengo kiso ko wanga tambu dangi tuebe. Ki bula benaka turanga ni obisa buka dengo ni bula benaka mayasi road and andera. Bula benaka. Na buka lebu na buka rongo tiku mai na kangu. Turanga ni obisa buka dengo kiso ko wanga tambu dangi tuebe. Yasi road and andera. Na buka lebu. Ito toka wala nga baleta ni oni buka rongo tiku mai. Na buka lebu. Kabe ni tomushe. Weka sampai di lamengo na besuriti santo ya tutti ko bunga go sa mo si toka ya sa dati ko mamantanga ni saya do rome na besuriti kalle bunga ni azmai buso ni toka lau kuna ko mo kaben weka bai wasa ngale bumanda iyo isa kena ngusugori na ketengo kunilenga abuso ni toka lau batu mbula bina karatu tau warong sarati ko eningo enangara ono kantabu setingo re toka lango dari to lama isu bandar rede ni wanga to kan dina tambudangi menangara bula bina katau alolo matuani bogale bube chone dangi dau ke pana pasa batu ye bina bogale bono ke bon jota kan mndro loloma bina bogale ya sana waraka to man dai tuku en duana kaloko en da bogaro rongo kina tabadaga daka ni obisa ve kobula una isi matewai dona kisi ke tungaraba ngan odorbo we suka mai ona no tata royali tarungonele onauta rosimbermai durra rumu durle stelmai onauta rosimbermai geyarta ki ngonele ono rumu basura kono ni sulu ko koya ya na ngane na lelenga fomu 5 fomu 3 do tella kisi ke tungaraba tamani ngone fomu 1 ngonele fomu va sapa tarungonele ti ko klaudi ba dina tamani papa iyo eti ko maybe ke to ti ko batanga ono no moya unde ndua maybe a father o uncle o grandfather na kisi ke tong garaba endo balolo matiko ke to nei tau ke baleto ngone ki lei perpetrator bina kato e ki la bina kato ko ya o de da ka batiko wa nei to ya so no ngone leongo ngono saba terin ko ti ke no tina na maybe so dai pato ka basili ngone ti ko ngon lei ge da buta mo ko bi ando na ya deni durbo terin ko e buli iyo fumono o dio ko ya ngase ngabia liu ni soko ni maraman tamadaka turara le buno wasi roni tumbu sa senga saranga ngoni vale rosati ko to robo linga ya teke bu mai bakadaba ataro ya ubi kila mai bera wa teke bu manda mai bakadaba just your sibling ya teke bu ngame na yalo rusaraba bata boli kende ti ko yan rabo na kai sarabo ngoni Sandua na kaloko na itukutuku e nanonda banua. Sangai bakai toro veke tiko ngā. Na rere maki, ni wakayanga taki ni wainganga ni bebo mateni taki ka sa kune koviti, me sa okati, ni ndua na koroturanga, ni wainganga, e nanonda wasi ni burabura. Ia ni sabaga oia, e viti sangai kilai ni onandi na kena koroturanga. Na koroturanga ni wainganga ni bebo mateni taki. Koia kai ado mai bono tani, mai kia wakautalea ni kina bebo noa e ranga ele ki bolita ki kina. Na tikinango sa matata, sa wakarita ki mai we ira na kena dau ni bengarabi. E na Pasifika. Kasamba uduru talenga e nandua na wakatutu ni matambose kei burabura. Ni onandi sa kilaitiko, ni o koe ana koroturanga ni wainganga ni bebo mateni taki sanga walanga e viti e na Pasifika. Ni dawi ado mai na wainganga e na ngolea ni ki na bebo no e so e na Pasifika e na ado e ni kinandi. O nandi sanga ele ki veitoso e kikina. E na bulo Januari e dua na usa lebu e ado mai na nonta ponua na wainganga. Gona kena kapakayanga takitiko na ice e rana tiko vi reso. Se na pangata mga madalataki me baka na pouta bula na methamphetamine. Ni ado mai e pa poindi walu na tani asa siviasar. Ni ado mai e kauma i Mexico. Sa oti ni sa ado mai nandi
sangai mai vi tosoyaki e na vei vonu e so. Me te kawu mai na ruana undolu tini kawalu. Sa tosa rake tiko ngā na i wili ni lewe ni vanua e rapanga ngai kapesu e viti membaleta na wainganga ni vei boga mateni taki boga bimbi na kenango na ice sa methamphetamine. Sa boga tolu taki ngo. Menga ia zoba tiko mai namba kisauti sa boga tolu taki na kenra i wili na lewe ni vanua e rapanga ngai kapesu membaleta na wainganga ni vei boga mateni taki. Sa na numiti ko ni o kwengo na puni lenga lebu e na tambalaga nimbula e rasala ki onga kina e na bei kai kautamai na wainganga sa pagadadana na nondambula e viti ke na bei bonua tale so na Pasifika wiliki no Papua New Guinea wata ki Tonga na matangali lagalaka nimbasulawa pagaungo a tikabu mai estia anga ia doa ni ki mereke kasanga i tikabu tete tiko mai boga malua paganga tagi kina na mona liba kina iaia bobou e na ngauna nikua me rawa ni paganga taki me sala ni bisinisi ia sa pagalenga i kina na bula ni da tiko en methamphetamine pagandei taki talenga mai nindua na imbini marijuana sa tawa tu na kena palastika na kena tanga. Marijuana rauni kau ke na tamba ni kau kunengo mai tadirua na noa ngai na suang singa ngai na noa sibia ni ruanan rau na olo marijuana rauni kau mandu ka wili talenga kina en dua na undolu na musu ni tamba ni kau ni marijuana aku ne mai tadirua na singa na noa e kai na ibuku ni commissioner Oliver Indriu ni nanonra boka sasana ubisa na tikinango elaki i besu maiki na en dua na turanga en baki 5 ka vitu ka singemi di pagayanga tagitiko na nona vale me bagande o taki maikina na wainganga ni bei boga matini taki wilikina na marijuana ka kunengo na kabia na noa. Ia era sabla tikunga na ubisa. Boga bimbi na iwase ngo na Devon bata keira na kenandau na tambana ni bei banga ngai saramba ulea do beira na koli. Era non raboga sangangara me rakune mai karanganga urakia ni kina mata vile wa ioira e singemi ni rabaga yang atakara tese rabolitaka na wainganga ni bei boga mateni taki. Katalanga ondriu ni sa senga ni kani bei talano ale tungai ngau ni sala. Na blaka ngo ni wainganga ni bei boga mateni taki sa do basara tungai ndo na kena watangin dengan devake. Ka sala ki besu maiki na ngo endu mai tadiru en baki 5 kabitu. Sa wawa bele wa itiko beira no visa. Kinangito tanga ia doma e William me ka kikau e doma e na noa me na mai duru talenga e na noa da timi ni Vodafone Fiji Bati ka boga rauti kongo e na sota ni Pacific Rugby League Bowl Championship wata ke na PNG Comols e na Singapore Rowengo e adon berra tiko mai o kikau mbaleta ni Andre Walela i na nona tu seriki koe mai na nona timi mai Australia na Bulldogs, na Canterbury Bulldogs. Ia na numiti ko ni sana maingito saranga na matai ni tini katulu rato na rika kirara. Na noa rato baga raukina bata kei na nona timi ni marama na kanda mai tonga. Ia na numitali tungani na yado mai na madongo na fullback ni Penrith Panthers o Sunia Turua. Kana numini na yado mai na Singapore Rombuka. Ia na sota na Singapore Rowengo na HFC Bank Stadium. Kanuita kininda na ngole ni kinena bei tokoni. Ninda tiko nga na rakabi. E rosa tiko talengango me rau buke na Vodafone Fiji Bati o Jared Hain na robo ni di kombia. Kila ilevu na buturara ningi tongo wata kei John Sutton. Beirato na Southern Rabbitohs
mai Australia. Me rau mai bebu ke be wais ka ti verata nandau be ka tabuli de ni non da timi e viti. Kai o ka ti verata na non rau ya mai na lewe ruongo sa ngai to toka baka o tikina na baka rau nei viti. E na buke baka lebu sara rotu sa sanga na dorobo me ka koni lawe na rara e na mua ni madongo. Toso tiko na be ngarabi tos tali tiku ngana baka rau dau maka keviti ko na be kaina numi me ra baka rau taki kina na nonda dorobo ke na timi ni Vodafone Fiji Bati. Nangito en baka edori en singa baka ruai en sibina walu en tini na miniti en HFC Bank Stadium mai Laubala. Lebe sai burabura a kata-kata laki tiko ngana be talanoa ke na be sabo sa be rau na mata e rau tu tiko ngo e na be indingi e na bula katumai me baleta na itutu baka presidenti mai mereke. E kai obo na ibuke ni presidenti o Kamala Harris ni be baka lambodi na itukutuku ni Donald J. Trump mai na Republican e na mbosa mai Pennsylvania e na Singamoniti baleta ni be baka lewa ikina ka sona itukutuku e dabu te sanganindina. Ia e baka tiko Kamala Harris ni dondon men garau ni na matagali tukutuku. E darongo do tikongo en sasanga ni rawa itutu e na bindingin-dingingo kan mi takakina ni rawa ni rayalo matua nandau bakarorongo ke ira nandau bindingitak ni Australia. Katiko Kamala Harris ni na numa ni na tosobinak na nona tu ena bindingin-dingingo may matai ni marama e tambeta na itutu baka presidenti mai mereke ia ay matay talaga ni marama yang olo-olo me baka kina. Tumaleba na itukutuku ninraki na kena ituba kininraki na ngaunong sa eba pala rawati ko may witi endo na uwan ninraki susua. En dua tali sengai badi kuning go salapata kai tiko mai na uku ni lolo ke na tau niuba. Abakan bimbi na tokalau ni non tabi atu anu mai viti ia na tau tiko na uba kana kuru na panuai na sona ngau na bebu kia ki na mata ni rangi mai na moirani non da panua. Ia bar singalu tu lebu ni mataka ke na bongi lebu endai na sangani be sau ba lebu na raki. Raki suasua tau bangau na uba kuru na panua kana deikoto na kena ituba kingo na bua suba kena usori na bua liku ki tai lebu serua na mosi na itasiri na sanora ke raki na leba ke mbua na tokalau ke maduata na sano da kaunrobe me teka bu mai di kombia me ado kinangele lebu ilau dala tabe uni ke yadata na sano lo mai viti ke na sano lau e wili talengango o kandabu sangani be sau talenganan raki en dan donu makawata ki tiko e viti andai ni se ua na wasa rani taun bisara na uda me walubu na panua bakan bimbi na non tabe mbarabi ke na be udi wai yan dekota na kena tuba ke andai me adoba na singani mataka foi akse amalele ko nga tspora takoa raki andai raki na singani mataka na tukutuku na non tabe na be sai burabura ke na tukutuku ningito. Nanonda vata-vata ke City Veni Raturala. Buena
ena muna ngauna na levo ni nondo soso enda sa senga sarangan nikla na tabu menda vaka talau taka buka singi levo taka siapa kaya kapitang ne ka koni lo malenga sa tiup pintu no munua erau ni buka tingu ikimuni wayana JJ's Food Shack Santa Rosa California na be matanggali kaka na tibgina me bakana karitua waraisi na lobo palusami na buwaka na kaiwa soso na dalo na toa na kokonda bayangani ka ng gamure na kaka na buwa malang me bakana steak gay bakaya loka tabioka kena coleslaw surua tatni gela ko patana kena pai ng bani kay na manray oyana JJ's Food Shack Santa Rosa California era sarangan no direct message virtu giringa kina bitu sai bitu tolu dio tolu duo limono se onga wale sarangal itu miku maina no mota ena dio maluma Billy Street oya e Santa Rosa California era talangan ni tolu dili batakan ne kemu katalo washing lebu sa wanga kabi ya mai Santa Rosa Kinabato JJ's Food Shack Santa Rosa California. Me volia back in dono life insurance policy? Nakakil ni tutane katil kabitu ni akostita na 2022 o sangir takasarabiri ni tauna. Kami ngaya kila maga ngaya salah ko mana check. Sangat tali ni pera, sangat sarangan ni pera paling lain. In time sarangan mai. So ang kaliwara ka tala tunda wala. Kuwertongko. O saya lo bengo kamu binasa. Iyo. O yasar ngana buna, e rau sara, sa tiko na pepa se senga, bula binaka se tobi mate, kambani duan nga kana soma mena claim na lom ni rosa nga bulu kavana ua keada na lenga, nisa e ambaki roa tina policy. Text mai kina wasa eva walu van dua, tolu walu lima e na kena ituku matai lalai, o ya na wasa eva walu van dua, tolu walu lima. E senga dina ni kara rawa na daka waka keki ba. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengaravi o ia ke tuna kenda to kakana. Leika na dalo na bisikete na reo bata na sunbells e tinimbulu makau. We kenda to na senga tiko nindraiva se senga ni waka motoka kandau dren na tutu beto seki. Erto satu wakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento merto taladayani na nung ni boli. Rawa sara. We tartar ngayani na taliboni diwan dua ono toluwa diwa ono saibarua merto bakarotaka katalada may nanong ni boli ena kenangona to tolo tua. Divine Pacific Food Mart Vituro Diwawalu Franklin Boulevard Sacramento, California. Number di taliboni diwan dua ono toluwa diwa ono saibarua erto ngarap talangan ikanalay waka suburi ani nanomu yaya may nanondo to stoa kinanomu mati ni katumba. Nanonda bata-bata kay City Veni Raturla.
Ongo na rongo may bala ni Songo and a radio bulando vata San Francisco. Mekauti kanda vata mai. Dona be sureti tokango, a be sureti raramba be kenda na boga tiko and be bonua go ebola katango Santa Rosa, Sacramento, San Francisco. Kina Fiji Runway Resort Gala and Singapore Hawaii na kotoba na ikarua sa kabulu ka ono ni singa may na 5 na kaloko na kavi kina tinikando ng bongi and Caneros Resort and Spa at Basa Ibabawalu Sonoma Highway Napa na idurudurun doon ang raw basa nga kabulu ka $5 sa awa kataw dako sa ko duru ngayon so mga niduduru kataw dako erto sa nangaraba may yung baletan na ibagay kabi tolu na itang babagay kabi go 3 course bata ki nanguno mesala bata kaya napakarita kitalangan BCCB sulu-sulu ya okenda na lakwani tiko talangan na sulu-sulu and sureti menda tokarani na sulu-sulu nga enda kila ninganita na songo enda na tiko kina nakabagalebo karto bito ko ni talanga kina na Tourism Fiji kay na radio bulan dua bata go Santa Rosa sai ko ngore na tukutuku na irongo may da vale ni songo na nonda bata kay City Veni Raturala. Ono kutigo mai singa to se bata wa. Nakada kabe on gase Lucas no tagabe. Lako. Ko chiko no ben sindo Vandenberg. Lako basangara no mula no ngonsa lako lebe siko. Mongi se singa. Kata na singa se liwa mena dava. Se tau na uda. Oi ko mola ko chiko na. Kendango tau ngabango na uda sa tutubi. Na tutubi ngai solinga ngonum retirement. Kuala teman dan tutubi. Praise the Lord. Ya. Zakaba na nakini kalau. Atuma laga may nakalo naka. Menda zagalaka. Lebale sema nakango. Harauta na bula ba wele. Natamat nga ndo ba wele sindo zagalaka. Tugini nga. Do zagalaka na linga sindo zagalaka enan ramdabua. Na siyang bawi kundo ng buliman rai. Na panikeke manda ne sin rawe ko. Keto mailaw keto kilachungan na panikeke. Naka. Ya pinakabole wik mendon sama gitu ngorin may wening gele may bonom balabo na itiko ni talatalan itiko ni lotu.
Ayan daw ni talatala lal Muhammad na singa lebu inda wa wina binaga bo lebu wa ena ngai ba kuria ko ena singa ni mataka ka ko nin rena tutu binan raki mai viti na numiti ko ngoni bia bia mbata bata tali ti nga rung wanan raki raki binaga to nin rei tutu tikai bona no motoka na tikina isibi tongo na ndua en rusanga bulu kalima na miniti na ngau na mai viti ke Santa Rosa sibi na ono en rusanga bulu kalima na miniti ina bo lebu na nom ni sema tikumai en singa lebu ndai ento mandara kene ibu langau Consumai toso dae Sengan dina ni kara rawa na daka waka kekiwa. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengaravi o ia ke tuna kenda to kakana. Leika na dalo na bisikete na reo bata na sunbells e tinimbulu makau. We kenda to na senga tiku ni driver se senga ni waka motoka kanda u drendre na tutu beto seki. Erto satu wakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento merto talaveani na nomni boli-boli. Rawa sara. Witartar ngayani na taliboni diwan 21 saibarua merto bakarotaka katalada mai na nomni boli-boli ena kena ngona totolo tua. Divine Pacific Food Mart, Viturua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Nama di telefoni Diwan 21 saibarua. Erto ngarap talangan ni kena lewang semburi ani na nomu yaya. Mai na nonor stoa kena nomu mate ni katumba. Dendram beka nangwala ni kivalilo tena pukuni oso pakadadaka. Sendrakin kita beka na tos nimbula. Kuani lenga sinui gawa. Nana maki mai kina programu warotaki. Mai vera tau na New Methodist Christian Fellowship USA. Nongu chisu, nongu benua. Ruwa na bima manione na kabini buku lulu bei kemendo e California. Bima mani dua na singilewu ni lotu lewu bei kemendo e biti. And a radio bulando wata San Francisco. Me kauti kanta wata mai. Nanonda wata ke City Veni Raturala.
Raki-raki na yoti kei levu kaanga sele au ndipa meu mutuka. Pinaka levu sara na talanoa ni wono ni matari. Mai raki-raki ale kandavu. Rato na ilawa-lawa ni tune era na mua. Na dinan rokan-roka mai lautoka. Bula binaka tamai manasa dola bina na le konatadi. Tamai manasa na le konatadi. Dola bina rigi tamai angono no itukutuku. Aku embo toi tabua levu. Na buka singa levu e taratuwe. Ko balindari tukutuku ni buka singa levu. Na ronin doko. Gana sulu abaka lolo. Wale. Pina abaka levu tu na bisureti mai. Nituku na tiko mai ako abaka lolo tiko nan rau ni kau. Na rou. Watake na sulu ana kuita abaka lolo. Endonu makana singa levu ngwa seakavi. Sanda umakana bula. Pina abaka levu. Mariana di bosaya do binaka buka levu. Ko ano na tukutuku bia bato kongo. Ser ara bakari mega ibo ai ngabe amaku. O malakai balai sanaki mai buni dui makani ngwile dabigina o ndro mai na horo mai na tua wai levu esta kaunrobe. Hainga o Mariana mai na Soni mai lambasa
pinakabuhalebu sara Mariana o wini rawaki bula pinakanangueka o rongo tiko ya ningo Mount Isa mai Queensland pinakabuhalebu sara wana numa ni warai dan dona tukutuku iyo sala kumbeka ni pinakabuhalebu semi koro bula pinakabuhalebu sara raundi botai endo da serebe tamango endabo seni mani otima ni tukutukungo to bosota semi na nami tukutuku e tukune tungama ni otamamu endabo tiko seni kila endabo tiko ibe itumba se loma se endabo tiko ibe nembula se vale iyo sala komandanga ni lolo mai pinakabuhalebu o labeti bale suba labeti sangani dau dala ena duana singa ena non bata pokoknya ratiko ya ni waga mai New South Wales Australia loloma ya niki wai ningelei mai loma na wali tangila la sarongo ba Mariana di bosayado pinaka na bu na rongo re yongori bu na ngori na al Muhammad stina tokona bula pinaka kemani makar se pinaka tiko ya ningori na biau liba di radio bulan dua bata Victoria Park Market o kalandi New Zealandi na biau liba ni radio bulan dua bata pinakabuhalebu no muni sama tiko mena singalebu indai en non dai wasini ngaunongo en non da bata men duana kena iba langa ngaito manitale na non da bata me do bayani na ruana kaloko ngandrebi me butuki na korolebu solebu maimbua biau bulare inga re ngarongo rebi ronga na bulare tiko mena bosai dongele taronga na tirara lebu ini bula bena kana kanda da sema tiko mai na singalebu ndenda ibo itini kaziona miniti meruo na kaloko bina ka lebu raki bina ka toka na koroturanga mai suba erakani bo tulolo na lo malangi bebi ambata
Ia koe bata-bata lai ba kata-kata Ia, na waka bina-bina ka lebu ni daraon da besyo matitiko na bata-bata ngo ni radio bulan 2 bata San Francisco. Dara borong na tamada ni bisa endona da kanda daung karapa. Sapa kae so lebu ta ke maruta ke tu non da bin delani abu na bin rota ki ni bosota. Ni san rota ki mayendua sa lebu na kena marau. Dara ni marau tiko tiale da kana bokang bongi ba. E so na tiki nendon dono men da kila men baleta na da kango. Tarungo di una matewai. Ivita na kwe korkor ke te udhurki na ninrota ki dono ngonelewa matai tiko meni beso turanga ni koro. Dono koro ke tu lako ba yawasara ke tu lei bondo bilbil lei bondo ose. Kito saya de na korea turani ni kila na ngoneleongo. Ka ko iyo sa ruongo na madha wane tu songo biko iti ko na va madha. Okay, bangarama dono mose matai saranga ni beso turani. Na itabi na ituranga ni koro kwa na mate ni tu me kila vida na mata po so bumay pa na wanga do ko ni ngoro ya na make na irai ni ngone elewa mondo kila ambaki vida ke baka me bakan dua batata ka ulilu ni abusa na itala-tala o gase ni buli merangole na ken leidha kana ken lei bulumbulu taki se lagi tataunaki ve ndo na maram ni lau sa tigo rawike nge basumbur me ndo na ngone ni lau sa lewi lo ko erusema tongele bulumbulu te ko ikya tiko na lau e vau na prokiwa do baka iyo takabate kede iyo ko tiko na mbaki tina ka baki ni tina ka ono ibali bebesu o vete to ne kento kina banua ke kau me kendo na tamata bondo taronga mande ko tu me be mate mna sa ambuta ko ditu mai do kai tu berna lu bende na be ko ribuli lu be bambi be berna do robo na tumbu tingoni bukete ndole na lewa na yau ni banua every girl is a heartbeat of her dad ke on buta ko mai na numati ko iko na sindo na blessing ni nona bono na muriko pale to sa buta ko di mendi nongale mbulumbulu ya sa tawoti matanga me na ke mo bosa o kenda to nga to basura ki kenda to ti ko bati kento to sondo na ngone me sala muriko ti ko na bosa ni biba kalunga tataki ke sa basumbur to me kendo na ngone lewa se ro se tolu tarungi ko arto ko maybe na ngone ni sudu ndo na ngone sudu no loma ni bubale ti ko no matagali tiko no koro, tiko no na busa, tiko no na sana. E sinraw ninda kaya, akaw tunga may tol ni sala waray. Ulutangan ni tuku-tuku en daronga ba na singali wenda indai. Sa to sa daki tiko nga nakawai, kay naririko, di sabakay nga takitiko na nonda ban waibiti, me indewa di kena bakau ka bolitaki na wainganga ni bei pagamattenitaki sa dabutiti kongo mainandi di saikoya na koroturanga ni bakau wainganga ena non daiwase ni burbura ni datiko ena wainganga dua na imbini-binile wala kibesu maitadiru ena kabiti ko nga na noa. Laki besu maingo ni so na yolol sibeti ko na ruanan rau na yolol gombe sa sabagarau tu gombe bulitaki. Nan rau ni kau mandu wata ke na tamba ni kau na tamba ni warua na kena daw rongo do nga nan rau ni kau. Ko sala ko wata nan rau ni kau na tambana. Si besu mai kina itadirua endua na turanga yang baki 5,5 kabitu. Nano mini bagai ngatakiti ko nano na vale me bagan jota ki maikina ka bolitaki be sulia ki maikina na wainganga di be bagan mateni taki sati ko na lingan na bisa. Kinang gito saya domai na tangan ni gito rakabi kawara kitiko William Kikau na ya tumarela ni tim ni Canterbury Bulldogs may Australia may beto man ni kerto na daw robo erto na balataka na nonda banua na Singapore rowengo na Vodafone Fiji mbati na sota ni Pacific Bowl Championship kana bagay dori na madongo sana do talenga mai na be tabuli di karosati ko roki nango rua na kenandau mero webu ke kino Jared Haynes wata kay John Sutton raw na may webu ke na tim ni biti inda bebo sakiti ko en gitongo na rakabi
kaya na daw beba katabuliti ni non da timi o katibe rata wais katibe rata rausati ko talangango o John Sutton ke Jared Hayne me rau bebuke kaya sa bambauti ni sa natoro eda kasar na baka raw ni timi ni biti na doon na kinay baka tangin dengende mero to maroroeki na narara ni gito ibiti me kako ni labe na madongo kina biasa ibura-bura sa to sa dagiti ko nga na be sabosa kina kata-kata ni bunau ni bindingin-dingi kana bagay dure na bulan November ngo may merke na itutu ni presidente raw sa solieti ko na yoti-yoti ni non raw bunau ni bindingin-dingi na lewerwe raw na balataka na tikete ni tutu ni presidente o Donald J. Trump may na Republican presidente sa bagadengo bata ke na ibuke-buke ni presidente na ngaunanggo ay matataka may na Democrats o Kamala Harris. Ang raki bagarita ki may nindua na uwan nin raki suasua ay kotong ko na non dabanua kaya balatatiko na raki uku na kena loa tau bangaw na nauda kuru-kuru na banua kana rawa ni taung bisara nauda na so ngaw na mbebagabuna na kui ni be udiwai lubu talengana i be imbara bieso na non dabanua ya nandei koto na kena ituba kingo kuru-kuru na banua tau nauda na non dabanua na be banua na deba ke bitilebo na bua suba ke na usori na bua liku ke tailebu serua na mosi na itasiri ba o raki-raki wata ke na deba ke imbua na tokalau ke maduata na no tabe uni ke ita kaunrobe na no mini na tarana ke na be anu mai dikombia na ngelelebu mai laudwala ke yadata baka kena na anu tabe uni na sana irua o lau bata ke lo mai biti na tarai rau talenga ni nan raki en dono magatikungo ka kino kandabu ke na be anu lalai bole kata kuru-kuru na banua tau banga una nauda sai kwengore na itukutuku nin raki na non da banua na ulutangan ni tukutuku mena be sai bura-bura na itukutuku nin gito kene ulutangan ni tukutuku na non da banua na non da bata-bata kay City Veni Raturla.
Na bonga ke nambuka lou e na singa lebu ndai. Sombo, sa ndai adho tiko mai na ngauna ni vitalatala. Ia e tosu tiko na dhaka e na singa ndai ni takini kalunga tana vito sa e kina vingaravi ke muni na teitei na i tuku rongo vinakan duandua. E adho tiko na boka ngata kingele wa rongo dha mai na Nambo Pine Station. Ni ramarau taka tiko na tau niu dha mai kia e na singa na noa waka kina ndai. Bula bina kana tapioka na kumala ke nei te e sora ka kanan raun rau sana kai sautu sara. Bina ka boka lebu, na boka rongo mai na singa lebu endai semi koro bula usanga i taura rao na turanga tamamuni e ndabutiko e na indabu ni tau imate e na nomuni tiko ngangu e mai loma wai mai wai e nandronga. Usa boka nui bina ka tiko eni ke rau sa tatau e ke pina ka wale muna sema tiko mai ndara sema tale ni mataka ndara sema tiko nga e na nonta pata e na radio mbulandua bata ngoe San Francisco di kauti kenda bata mai di Samoa. Nanda Vata ki City Veni Raturala and Radio Mbulandua Vata, San Francisco. Me Kochi Kenda Vatabai.